Kali lawa di Pulau Ribang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali ka kuburan. Bukan mamilang tando di pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tokek amat galak di rajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuahi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batoleh jauah, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galati ujuang lidah. Ndak ado gadang nan tak ratah, ndak ado manusia nan punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balanyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bagian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo minta ampun, kabake manusia rela jo maaf dipuhunkan. Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Faridatan minallahi wallahu alimun hakim. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertamo, yaitunyo Bapak Pengurus Musala. Musala namo ko, Mak? Hah? Musala Baitul Makmur. Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Kati, Angku Labai, Maulana, jo Tuanku, Suluah Medang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian seluruh bapak-bapak gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian ibu-ibu bundo kanduang. Kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara. Umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, yaitunyo jamaah solat tarawih yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kito masih diberikan kesehatan, keimanan, dan kesempatan. Samajak dari awal Ramadan sampai detik kini, kito masih datang ke tempat ibadah. Tidak ada satu pun halangan yang menghalangi kito, godaan yang merayu awak, sahinggonyo kito tetap melawan. Kito datang pado malam kini ke tempat ibadah di ujung-ujung Ramadan. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang menegakkan tiang kebenaran, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo salawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ibu-ibu, bapak-bapak, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum jam lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo mohon maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kari kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paruah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu, bapak-bapak, lagi maaf barang? Lah iyo, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, pado malam kini kito mangaji dalam jangka waktu, yaitunyo 20 minik. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Sebab kato pengurus tadi mamisiang ka ambo, "Buya, awak bacaramah 20 minik nyo," keceknyo. Jadi, kecek ambo, ambo patuah. Ha, ambo pakai jam video ko. Kini lah jalan 7 minik, Pak. Alun mangaji lah 7 minik jalan. Berarti tingga 13 minik lai. Ha, jadi 13 minik lai kito pagunoan sabaik-baiknyo. Iyo ndak? Cubo awak patuah ka pengurus, kecek pengurus tadi sudah kuat dulu acara nan garang cek lai tu. Ha, tu mangamak mandoa man-27 Ramadan, yo ndak? Itu 27 Ramadan ko mak gadang pahalonyo ibadah ko. Ko dapek beko awak mambuek sumbayang, oh, sunat Lailatul Qadar. Sebab dalam Ramadan ko, Pak, malam yang sangat besar, yang sangat mulia adalah malam Qadar. Bilo jatuahnyo malam Qadar tu, Pak, Bu? 21 kateh. Di malam-malam yang ganjil. Malam 21, malam 23, malam 25, malam 27, malam 29. Antah nan ma tu, Pak, malam nan tadi tu, itu bapiliah manusianyo yang ka manapeannyo. Sia urang yang ka manapean malam Qadar tu, Mak? Urang-urang lah dipiliahnyo di Allah, sajak di awal Ramadan masuak, inyo ndak ado absen solat tarawih, Puasonyo ndak ado nan tingga, baco Qurannyo sabana banyak, sadakahnyo bakapiah-kapiah. Ah, sainggonyo, Mak, inyo akan mandapek malam Lailatul Qadar. Sia urang yang mandapek malam Qadar tu, Mak? Kandaknyo babari, pintaknyo balaku. Baa ciri-cirinyo nan malam Qadar tu, Pak? Ambo caliak dalam kitab, sabagian urang mangatokan, kalau malam Qadar tu tibo, batang kayu rabah sadonyo. Batang karambia rabah arah matoari tabanam. Aia baku. Itu nan kecek urang. Tapi nan sapanjang sapangatahuan ambo, amak-amak jo apak-apak, tidak seperti itu. Sia urang yang mandapek malam Qadar tu, ah, salaruik salamo nangko anyo alun pernah marasakan senangnyo, nikmatnyo, sainggonyo ilang dunia ko dinyo, ilang tubuahnyo, samatonyo mangingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalamnyo maingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru ibu apak tibo Nabi Khidir untuak manyampai basalam ka inyo. Tibo Nabi Khidir, sabab Nabi Khidir tu ibu apak nyo marajalela kini, anyo akan manemui orang-orang yang mandapatkan malam Qadar. Ah, awak yang mandapek, dionyo salam tangannyo di Nabi Khidir ka awak, basalamnyo jo awak, kemudian awak disuruahnyo berdoa. Ah, badoalah, Bu, badoalah, Pak, badoalah, Yuang, den tolong maaminan. Jadi, ibu apak, doanyo urang yang mandapek malam Qadar tu mustajab, diterimo Allah langsung, karano Nabi Khidir yang sato mengaminkan. Lah pernah amak-amak jo apak-apak mandapek malam Qadar tu? Alun lai? Sabanyak ko, ah? Ado nan lah gaek nampak den ambo, 80 lah umua sabagian ko. Alun ado dapek lai? Ah, ambo nan alun juo ado mandapek dari ambo. Cuman carito jo dapek ambo nan takah tu malam Qadar tu. Mudah-mudahan sakali dalam iduik awak, kok 80 umua diagiah Tuhan Allah, 100 tahun umua diagiah Tuhan Allah, 80, 90 tahun umur dikasih Allah, diagiah awak agak sakali malam Qadar tu dapek dek awak. Amin ya rabbal alamin. Tentunyo kito perbaiki amal ibadah awak, awak bersihkan ati awak, jan banyak awak mambuek doso, kito tinggalkan maksiat, kito tinggalkan doso, insya Allah malam Qadar tu akan dapek dek awak agak sakali salamo iduik awak. Iyo, Bu? Ha, lah 10 minik, Mak. Ha? Ha? Yo, kan lah kaji tu. Lah tu namonyo, Mak, sabanta ko tambahan dari judul kaji mah. Ha, namonyo bonus. Ha, kini kaji yang ka ambo sampaikan, yaitunyo karano kito lah barado di ujuang-ujuang Ramadan, atau kini malam 27 Ramadan, kini ko amak-amak, manuruik itungan amak-amak, yo. Ado kadang-kadang sabanyak kito kan indak talambek sahari. Ha, bisuak dinyo. Ha, itu tergantung kito dinyo, Mak. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, di ujuang-ujuang Ramadan ko yang paralu kito bersihkan dan kito bayar adalah zakat. Sabab nan puaso awak, amal ibadah awak, baca Quran awak, sedekah awak, manyantuni anak yatim, manyayangi anak piatu, akan tergantung-gantung antara langit dan bumi sabalun zakat fitrah kito bayia. Lah ado nan mansuah mayia ka fitrah? Alun. Dipacapek nan baa tu? Afdolnyo pilo, Pak? Pilo yang paling afdol? Afdol awak tu mambayar zakat fitrah, yaitunyo manyalang khatib naik mimbar. Tu afdolnyo tu. Pilo tu? Hari Kamis Mak Rayo. Ah, kalau hari Kamis Mak Rayo, urang sumbayang rayo kan pukul 8 beko tu. Atau 8.30, nah. Ah, manyalang khatib naik mimbar, awak lah bayar, yaitunyo zakat fitrah awak. Ah, pendapat ulama, sapakaik ulama, amak-amak jo apak-apak, kalau dibuek dek awak seperti itu, yang lebih afdol tu mungkin takaja-kaja awaknyo. Kungkuang kangkang iyo ni. Iyo lah. Ah, urang khatib ka naik mimbar, urang bayia zakat fitrah, tu heboh awak ni, eh. Ah, bisuaknyo mak ari rayo, kini ko kito selesaikan. Atau pagi-pagi sabalun pai ka masjid, awak selesaikan. Ah, jan awak takaja-kaja, bisuak rayo malam kini ko kito bereskan ibu bapak zakat fitrah awak. Iyo nak? Sebab ati-ati awak, kalau lah terlewati, ibu bapak lah naiak khatib ka ateh mimbar, baka lah turun khatib dari mimbar, awak baru mambayar zakat fitrah, indak sah doh. Iyo, Bu? Sia urang yang ka manarimo zakat ko, Pak? Sia yang labiah rancak, afdolnyo awak maantaan zakat awak, termasuk zakat fitrah? Iyo, Bu? Ka sia nan paliang rancak, Pak? Bu? Ah, manuruik Al-Quran yang ambo baco dalam mukadimah tadi, lah dialihkan dek Allah mah. Jadi, wakatu tu nan lah jo ka awak danganyo, yo ndak? Iyo, Bu? Walaupun beko ado ijma ulama, walaupun beko ado kias, adopun beko ibu bapak namonyo kias, tapi manuruik Al-Quran, lah sudah tantang pamagian zakat tu. Ah, kato Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas sadaqat lil fuqara'i wal masakin. A baso awaknyo, Bu? Pak, a baso awaknyo? Innama, innama tu kalau dalam Al-Quran ado pangka ayat yang pakai inna atau innama, itu adalah kata tekanan dari Allah, hanyo sasungguahnyo iyo ditekankan bana dek Allah kabake kito manusia, wah. Huruf taukid namonyo. Kalau bantuak di kampuangnyo, mak tu, bayo bana tu nan lah mangecek, mak. Ah, contohnyo, amak-amak mancari urang ka sawah, padi lah masak di lereng, bacarilah tukang manyabik padi. Nampak doh si Bagindo, nyo biaso karajonyo manongkang padi, malabik padi, manyabik padi. Oh, Bagindo, iyo, Mai. Ndeh, pilo bisa ka sawah ambo? Tuah, sawah ambo nan di lereng tu lah pupuah, tuah lah masak. Nan kato Bagindo, ari Minggu baa, Mai? Jadi, alhamdulillah, nan kato amak kabake Bagindo ko, ko yo bana ko Bagindo, ah. Ko ndak tibo Bagindo ko tambah caia padi ambo. Ah, jan barutu-rutu Gindo, ambo ndak mancari urang lain doh lai. Ah, ko lah tekanan ibu bapak, samo jo awak mangecek mancari urang tukang ka sawah awaknyo mah. Allah pun takah tu pulo, kalau lah pakai inna, innama awal ayat tu ibu bapak, ko lah tekanan keras dari Allah ko. Hanyo sasungguahnyo sadakah itu, nan sadakah ko kan duo mah. Sadakah wajib, sadakah sunat. Nyo sadakah sado itu. Kalau sadakah sunat, ndak ado ukurannyo. Ndak ado takarannyo, bara gadangnyo ibu bapak, ndak ado timbangan. Semampu awak. Sumbayang awak ka surau kini mak, lalu kotak diambuang 3.000. Semampu awak, talok 5.000 jadi juo, talok 300 rancak bana, talok dak 3 juta ndak manjadi masalah. Pokok takarannyo ndak ado. Tu sadakah sunat namonyo mah. Tapi kalau sadakah wajib, ado ukurannyo, ado takarannyo. Iyo, Mak? Ndak amuah sunat sumbarangnyo doh. Ado sareknyo, ado rukunnyo, Pak, Bu. Ah, nan zakat fitrah ko termasuk sadakah wajib. Wajib ko, satiok nan bangok, Bu. Awak urang manusia mukasuiknyo ko salah tarimo lo, Mak. Satiok nan bangok ka bau ilo tu, nyo ndak. Jauhi baka. Ah, satiok nan bangok ko kito manusia. Lai bangoknyo dari rumah tu, Mak, wajibnyo bazakat fitrah. Lainyo kini, Mak, Mak, ngeak kenyo bisuak urang rayo. Wajib paja nan tangeak ko bazakat fitrah ko. Sia yang batangguang jawab adalah kedua orang tuanya. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ah, sia yang berhak manarimonyo? Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Yang disuruh dek Allah, amak-amak jo apak-apak, yang diutamakan, yaitunyo urang fakir dan orang masakin. Fuqara. Kini kito kaji lai, Pak. Sia yang urang fuqara ko? Ado ndak di kampuang awak urang fuqara atau urang fakir? Bu, Pak, lai ado urang fakir di kampuang awak? Urang fuqara ado ndak di kampuang awak? Caliak lo tu. Siapa yang dikatakan urang fuqara atau urang fakir? Yaitunya, orang fakir itu ma laisa malun wala kasabun. Yang dikatokan orang fakir atau fukara, seorang yang tidak mempunyai harta dan tidak mempunyai usaha. Arato ndak ado, pekerjaan ndak ado, pengangguran beratnya. Dah inyo mambutuhkan biaya mak 24 jam untuk anak istrinyo, ko lah babininyo. Nyo butuh dana pitih ko alah dalam satu hari ibu apak 10.000. Nyo butuh dana 10.000 dalam 24 jam. Bisa nyo cari nyo mamak jo apak-apak urang fakir ko tadi cuman tiga. Tekor tujuah. Ya, doa, doa tu. Ado ndak urang kampuang tu? Lai. Yo nah, yang kebutuhannyo kadang-kadang 150 sahari, bisa nyo cari 50, 30 ribu nyo. Alah kami kamari limudiak nyo basawo mak. Ako namonyo fakir urang nyo. Sudah tu alai, masakin. Yang dikatakan orang masakin atau orang miskin, orang yang mempunyai usaha tapi tidak mencukupi. Ah, contohnyo, kebutuhannyo 10, bisa nyo penuhi cuman tujuah nyo, tingga tigo lai. Ama nan parah antaro fakir jo miskin? Ah, labiah parah urang fukara, labiah parah urang fakir dibanding orang miskin. Ako lah nan kito paratian, mamak jo apak-apak, di ujuang-ujuang Ramadan ko, ah. Urang bansaik, urang ndak punyo usaho, janda-janda tua, anak-anak yatim yang tidak sekolah, ibu apak, kito santuni anak yatim. Nan anak yatim ndak buliah kito berikan zakat doh. Karano anak yatim ko tangguang jawab, sebagaimano kito menganggap anak kandung kito sendiri. Ah, urang bansaik, urang miskin, fukara dan masakin, ayo zakat ko ka inyo kito antaan, mamak jo apak-apak. Supayo baa? Supayo nyo bisa marasakan ibu apak samo-samo bahagia di ari kemenangan. Yo ndak? Urang rayo mah, awak galak badarai, pitih banyak, arato sambuah. Galeh puak lapak di Kota Padang Panjang, grosir di Tanah Abang mak, puak lapak jua balinyo. Hanyo pulang ka kampuang halaman ibu apak, orang miskin, orang fukara yang ado di kampuangnyo, nyo survei, nyo cari, hanyo berikan yaitunyo zakat, baiak zakat harato maupun zakat fitrah, nyo antaan kepada fakir-fakir miskin dan urang fukara. Sebab mak, Allah dan Nabi Muhammad sayang ka urang bansaik. Bu, Nabi Muhammad tu sayang bana ka urang bansaik. Kalau awak kan banci ka urang bansaik. Yo ndak? Kalau urang bansaik takantui lah kanai ari ah. Kantui ang kolera, anang makan. Tu urang bansaik tu, Pak. Tapi kalau urang kayo nan takantui, suangin, Pak. Ande, ande. Pado kantuinyo busa lantuang tu deh, Pak. Tapi dek pitih banyak, otonyo Fortuner, otonyo Pajero jo Innova, kantuik di muko urang banyak, mak, anak kecek kawan suangin, Pak. Tapi kalau urang bansaik malintiang, mak, bantuak buruak awak bansaik iyo pulo, takantuik di muko nan rami, kantuik ang kolera. Anang makan. Lai nasinyo nan kecek urang bansaik ko. Tu pun banci mati bo dek. Awas. Sakali nan kantuik den piuah talingo ang. Awak bansaik kan tu diuntuang dek. Iyo pao, iyo beko, ah, kana-kana ka kalua. Urang bansaik nyo ibo lo atinyo mah. Cubo urang bansaik ko kado awak cerca, kado awak caci dan kito hina, kito anggap sebelah mata, kito anggap rendah. Padahal mereka itu para kekasih Allah, mah. Kekasih Nabi Muhammad, mah. Sehinggonyo Nabi Muhammad, ibu apak, sering kalinyo mambaca doa. Ah, doa nan paliang kadok dibaco dek Nabi, nak takao di kito urang mamak jo apak-apak. Bu, ah, doa dibaco Nabi, Pak. Paliang kadok dibaco doa tu dek Nabi. Your Bluetooth. Power off. Di awak lai ado baco doa tu? Bu. Ah, simak ah, doa Nabi yang kadok dibaconyo. Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wa ahsyurni fi zumrati yaumal qiyamah masakin. nasta'in. Itu doa Nabi, Mak. Ah, bahaso awaknyo tu. Ya Allah, ya Tuhan, hidupkanlah ambo dalam keadaan miskin. Matikan ambo dalam keadaan miskin. Dan bongkar, ya Allah, bangkit saya, ya Allah, pada golongan orang-orang miskin. Doa Nabi, Mak, iduik dalam miskin, mati dalam miskin, dibongka di kampuang akhirat bisuak, Mamak, termasuk kelompok orang-orang miskin. Ko doa Nabi, bara sayangnyo Nabi kabake urang miskin dan fukara. Ternyata awak selaku umat beliau, malah kito membenci orang miskin, kito menyisihkan orang miskin, kito menganggap sebelah mato orang miskin. Bara banyaknyo urang bansaik yang baibo ati di kampuang-kampuang, Mak. Kenapa demikian? Lah basisia bareh jo ata, Mamak jo Apak-apak. Awak panyakik takah banyak tajadi ko. Jan lai ka urang lain, Mak, anak kanduang wak sandiri. Babeda antaro bansaik jo nan kayo, Mak. Kalau kayo anak awak, Mak, salapan anak diagiah tu nan lah kayo, batujuah urang. Nan batujuah babaco tiwok sabanta, Mak, maha cungku ameh nan batimbang. Tapi ado anaknyo bansaik ciek, Mak, ndak pernah nyo baco-baco. Bahkan nyo anggap tidak sebagai anaknyo, Mamak jo Apak-apak. Padahal orang miskin itu para kekasih Allah, orang-orang yang dicintai Allah. Nabi Muhammad paling suko duduak jo urang bansaik, Mak. Kalau awak, awak gengsi duduak jo bansaik, nak. Tibo bansaik mindar. Tibo bansaik Muhammad disapo. Urang kayo tasasak manyepo. Batu pitih banyak. Jadi, ibu bapak-bapak, zakat mari kito berikan kepada orang miskin dan orang fukara. Kenapa demikian? Iko para kekasih Allah, ko Mamak jo Apak-apak. Ya, di bulan Ramadan, di ujung-ujung Ramadan, menjelang Lebaran, mari kito cari orang-orang miskin dan orang fukara di kampuang awak ko, Mak. Utamakanlah mereka. Ibu awak di urang pengangguran, anak salapan tak makan ibu apak, apolagi maso COVID-19 atau corona kini. Bara banyaknyo ekonomi urang yang ambruk, Mamak jo Apak-apak. Bagi awak yang dibukakan Allah pintu razaki awak, mangkonyo orang-orang miskin jan sampai kito lah abaikan begitu sajo. Urang-urang bansaik santunilah, sayangilah. Siapa yang kasih dan cinta kepada orang fakir dan orang masakin, Allah akan tatuduang kasih ka inyo. Allah akan sayang ka inyo apabilo awak lai manyayangi orang-orang miskin. Yo, Bu? Nabi Muhammad ko, Mak. Nabi Muhammad wak contoh. Nabi Muhammad ko kalau duduaknyo, Bu, di muko rumahnyo, atau di janjang rumah, atau di halaman rumah lah, Nabi sadang duduak, lalu urang bansaik, Bu. Lansuang diimbau dek Nabi. "Pulan bin Pulan, yuk, mampir dulu." Dibarasiahan dek Nabi Muhammad ibu apak kutunyo, dibarasiahan bajunyo, disayangi dek Nabi, Mamak jo Apak-apak. Takah ko lah cintanyo Nabi kabake urang bansaik. Awak, Mamak, urang bansaik ko muak kalang awak mancaliak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Indak, ah, tu iyo, tu umaik Nabi Muhammad, Mak. Kalau kampuang ambo, Mak, ah, lah, kalau si bansaik ko iyo bana basisia bareh jo ata, Mak. Alai, namonyo kandak tu nan lah, Mak, kandak ati awak jadi nan kayo iduik di dunia, Mak. Toko balirik di pasa, di laman oto baserak. Satiok bank badeposito jo remot mambukak laci, kandak ati kito satiok manusia mah. Tapi dalam kenyataannyo Allah bakandak lain, ibu apak. Tunggu, kungkuang kangkang ka ateh ka bawah, ndak tantu nan siang, ndak tantu nan malam dek awak mancari pitih doh. Namun kehendak Allah, kito tetap orang manjadi orang miskin, Mamak jo Apak-apak. Iyo, Bu? Jadi, ibo lah ati urang bansaik ko, Mak. Urang bansaik dulu masuak sarugo pado urang kayo. Iyo, Bu? Dulu urang bansaik masuak sarugo pado urang kayo, bayanglah tu. Iyo, Bu? Ako kadang-kadang mamak ibo lah ati bansaik. Ibo lah ati bansaik. Alun karibuan, Mak, kekasih Allah. Cuman, bah, urang bansaik nan tahu diuntuang. Aduh, urang bansaik ko, Mak, ndak tahu diuntuang dah. Alah jaleh awak bansaik, iduik susah, sumbayang indak lo. Ah, disuruah dek kawan piek sumbayang lalai, solat lalai, tantu lah sumbayangnyo. Disaringi lo urang mamak jo papa. Ako namonyo labiah murka lo Allah lai. Urang bansaik nan indak solat paliang dibanci tu nah lah mamak jo papa. Labiah ka tu, Pak. Dapek aka lai. Ceramah diagiahan pengurus 20 minik. Kini dalam video ambo lah 28 minik, lah ambo labiahan, Mak, 8 minik. Ha, jadi, pado malam kini, mudah-mudahan ke depannyo ado waktu, kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, pado malam kini, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, amak-amak jo apak-apak, baa lai di maaf ambo ka? Baa tu aniang jo bangih dah. Oh, karena sakali kami urang puaso jadi tutuah jo awak je deh. Ha, jadi, kok iyo ado nan tasakiti jo kato-kato ambo, Mak, ha, sakali lai ambo minta maaf, ko ari karayo, wa. Kalau ado amak-amak yang nak sanang jo ambo, beko ibadaik ambo ampo lo. Baa lai di maaf ambo. Lai, alhamdulillah, akhir kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.